raza de su valle de Zaragoza, pero por ahí para la gente del South también se va el saludo. A la raza del Chilicote, por ahí dice. Chilicote, y Falú. Claro. Ándale pues, compadre. Qué bárbaros. Ándale pues, compadre. Vamos a seguir viéndole más música para todos ustedes. Oye, dice Anselmo que toquemos una como la gente. Ándale, a la raza por ahí de Ciclones, de Norte. Qué bárbaro, compadre. Una canción que grabamos por ahí con los compadres, por ahí de Conjunto Huracán. Conjunto Huracán. No, eso se llama otro. Conjunto Chaparral, compadre. Qué bárbaro. Vamos a ver, este tema se llama Leonel García de Bar, compadre. Leonel García Olivares, por confiar en un amigo. Pasó 4 años y medio encerrado en un perfil. Se aventó con una tarea para los Estados Unidos. Santos le dice a Leonel que un tiro de coca. Tú dices si serán verdes, al cabo yo los conozco. Los dos son amigos míos y por ellos lo respondo. Hermano, me dice, yo no te quito el valor. Leonel, ten mucho cuidado, no cometas un error. En este mundo tirano, el más amigo es traidor. Leonel cruzó la frontera y para colmo de males, los que esperaban la carga eran puros federales. Sonriendo Santos decían, cayó García Olivares. El